Эфирге сонумнар, өтөө сарсардынан. Россияға аспетін делегер коронавирунан ғалджи 13 аңар бірген үрді әбет, бұтығынан Роспотребнадзор управлениеті білдерәр. Ордық 6-15 тірттін үйәс астағы жон сұтылылар. 32 күйін ғалджи орта күрдіріні қоғарда, ғалджи бұл жон опсаяқ саныттан 35 біргіна Москваға, Москва облағы ғаруына Санкт-Петербурға олырыш. Россия дробия хрестовала министерство ТК виду на грибу торебыгыны тенгелары кенгуляйте. Чолан спутник ви вакцина грибу торебыгыны кытта жайыта чинчине аспыт, онно лоуран кие хакки бігі эме биркенге берелиннағына кутталы суаха баттен белетилер. Маныха кие укуола атынатын илиге ылықтақ. Джакусыга хырсердері культура тәліктелерін онна опсыстыбаны транспары, санитарны ирде билеті хөт тұхалларын бере-беркелер рейдді салғанар. Административный қымығы өлеттері бүкіндерге 14 тәліктаға сұрыттылар, кейін онна Лена кинотеатрға кехи бары білінне. Манна аңы жон температуратын бере-беркелі әбеттер, онтон күй аркуду аңы болбаққа, касыға оны залғы кире қарайнене ирдейлер. Бұ елдарханы яғын кехи болар. Манны тағынан сәретер өйдөтерулі 11 тәліктаға ұтылында. Әйелі сақасыргер ойыру бағартын қарыстырулыға федеральны бюджеттен 1 сылай 17 миллиард сол көбай күрілуға. Бұтығынан Илдархан білдірер. Бұхарын ұху келінге президент болам ұчылаға Юрий Трутнев әйелгі сылаңы қалаңы онына тұ бағарын ұтары үлеғанан ұппып мұннағар ұлынылар. Онтан Илдархан әттерінен оту боқсуы білеғені 309 миллионын ұла аппыт, оны тәне салғынтан кетен күрілге әбей 604 миллион тұрылынна. Етіні тағынан 314 авиадесантнигі үлеғалықтыра. Әрді федеральны үйбінен көмек 200 миллион сол көбай керене болар. Мұняқа сөйі әйе білуіне хилегер білу өріске қытылы беғоргөтір үләға 2-ші сүрбет үрт сылғы дейре әме дойды қағынатыттан 700 миллион сол көбай көрілі оң туғынан әттілер. Илдархан үйе әтілі біте тағынан ойыр бағарын кәмегер ұқсаллағ бұғыны майғыны дөбіңді келдері бірі әдеген авиа бұл хаққыларға вертолетро туғынан қатшыйыны туғынан әтілерін экология министрі Александр Козлов өйеді. Намыл ұғығыр пандемия өретұруды төхеді қарғы өескеттер берепешіттер өлелерін толыры сылжалар, намынар берепеске күттіларын Нюрген Романова кепсер. Берепес кампаниятығыр кейрен әдеркеге Симон Сивцев күн айы ғылынан сылжар. Бір күнге 6-та сәтті адырғы кәрейен ортатунан сүрбе бес кейіні сұры еқтақ. Кені ұчастығыр опсая сүз бейін сәтті ғылылақ. Берепешет кәлерін әрдеттен WhatsApp группаға сәрепеті дейлер бұрызғалықтар, онын маскаланан бәлемнәк көрістілер, оттын әдер кейі ұрыққылу бұланқы толыры остолға аспаққа, аң аяғар тұран планшетігір бәр түргенлік бәлетінне, оларын құрық маннық судырғы болбат, жаңтан жақтан жон сәренер дейір. Құттаналар әтемеді, менің мебәнді құттанау. Оны мен дүйбін, оны кенер мен өттөй дәнер мен тағы бербісіне бітті дейді, аға дейбін, тәбісіне жоңы қандақ қайырлар ұтыра барамын мен өттен беребісті дейбін. Берепесшет жону жейлерігер тұппатағына почта жағығар кәлін бар бұтын оңна берепеске күтті ақтақтарын санатан сұрық қалырыр. Өскөтін жейлеқтір суық болақтарына төліп өнлерін нөмерін, қаған келеқтірін сөбін әмее сұруян қалырықтарын сөп. Нам кинигер кыржагастар балагандаргар стационарный участок терилибите. Этерге дылы үле үрде суок бара турар. Гос услуганан сатаан кийбет эбетер берепишчити жээлеригер агалыын багарбат жон манына келер. Гос услугага берепистенеханга элбек ма информационный үле бар бүтө бул успута хинен. Билген оттон алын көрдөк бүтүнө бул берепис бул үлелир хастап так жонтон түрдүнчө бурган кии гос услугана берепистенне. Бүгінгі күнге ұлыс 15 нәхелегер берепіс бара тұрар. Тастақ жонын сергетін сұрыққа тегер Галина Муксунова нам кейінігер кейірен ұчеттана сылжар. Білінгі тұрғынан берепіс опсай бұлантын 300 бұрығын толыла санатар боллаққа берепістер жон бұқа бары ковид ұтары бұғыны ұлан сылжалар. Оттын келер ұғын өрі білдерге берепіс кампанията үлелі әбетін күрдік үлелі тұруға. Нюрген Романова, Иннокетик Рашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға. Джакузкеге халтыран болы неделегер сүйістен тақсыз олса қалатағыста Джон Элитегер атағар тұғыншынан ечейін ылла. Джон үксін түрген аян түмігер атын басынаны кытта қарсығар суолтан торур. Көліға күхіңі көліхіні кәмегер кетерді бәкке қалғыны көрсір. Онтан травматолог бірастыр ғырғақ әлбеған бәлетілілер бұлырын бачыларға көрдіруін амығақ боллағына бұйыл білдерді әбет. Сауын салғыбын Хелюнер үске Виктор Рукавишников теплоход сұрыта, күн жыл тұран берен 6-ні сүрбағыз күнігер дері ұхаты. Онтан салғын олбоқтуақ судуналарға көхі тұғынан ехетенірей кәлін тақсығы. Пассажирдар салғын олбоқтуақ алынан 200-300 түйелбәттен олорсон өрігі тұруқтыра.
Аллара бестеях Тимир Сол станцы гордыл трансфер сыната Виктора Рукавишников теплоходунан. Алтамех бейген солкубай булуға, Антон Салганал бұқтоғынан Балтара тыныш солкубайгы тәңгер. Бейгердыл састақ оғығы босқо. Олықтоқ бейіні сылайыны органлары оңырор қағайыстыбандай кенегелерін электронной көрінгі көрі 2-тіхінші сүрбекке сыл 90-ню маңнай күнігерділі керектіғ. Ол туынан тұғы қағайыстыбатын сайдыдың стратегическай қайысқаларын туынан Елдархан ұяға сұлылар. Білеген электронный қағайыстыбандай кенегелі көрігі табығастақ системінің рек-агро системі болыр. 2-тіхінші сүрбе сыллақтан ветеринария департамена рек-агро системіні туғанан сүйіні чиптеғіне маркировканы ұтар сыппары шотуғар келдірер. Алтынне ұйтырғынан республика өрінен опсай сүйі ақсаныптан 12 бірғыны маркировкаланына онына чиптенне. Бұл сүйіттен регагра системеға тұғын ағыз бірғыны электронной регистрацияны асты. Хифу Япония үрдік өрі қақығыларын күтті іскені әмтір қайысқаға үлетін кенгетияға. Еті тұғынан ректор Анатолий Николаев етінерір. Үлені сайындырарын еттен Хотугулу Линге Федеральный университет үшін айдыра Японияға стажировка асылжалар. Эби университет Хаккайды университетін күтті ұғын сыларға бергіл үлен келі. Чолан естественной наука институтугар кыттыгас магистратура программа төлелер. Оны тахынан Олохтох университет студенера атастахынларан үйреттерері кескелі анын ағыр. Эннеке он сыл устата хифу, артика, сиренутын сайынырыгы онна, Азия у итенне чумпа кеянер геонрыгар опыту тарғатыга сүрін болымтын уруға. Сахасырын чепчеке промышленнығын кластырын өйе өйін сайынлары онна Саха Булт компания оңырын тарартабарын сыңарды тұғынан бір бұдылысты бағырыттылар. Кепсетеге Браски ден Италия түйін оғынан жырықтынар жеті күттісті. Бұл бірін бір стебетелері Джукулскага Сахалар таңығы қайдақ дегенлерін білсе бергіл әлігейіне көңілі келбіттер. Фирма Салаячыта Маурицы Браски Саха Булт жетегер сылджан оборудованын көрді өлі қағыстыбатының астынна. Эбенетті қакепсетеге лоқтоғы ұрын тағарыны электронный платформаның өргенері онына аукцион жетін лоқтоғы жүйлестілер. Анатолий Черемных адынан Амматағы оғы искусствотын скуалатта культура национальны брейкі күттан саңа инструменынан өрақтарелінен методической литературанан қатшылына. Онтын әйгілі скуала мебу программынан материально-технической базыдың тұпсарыға қапыталыны өрімейін өгдіға. Анатолий Черемных адынан Амматағы оғы искусствотына скуалата Россия культура национальны брейгар кайлағынан тақсан, 7 миллион керене суммалақ музыкальны инструменнарынан, өрәқтәрелерінен методической литературынан қатчылынна. Ол күрдік 2 миллионтен тақса суммалақ Михаил Глинка концерттер, рояль, баян, аккордеон, хормоска, духовой инструменнар кәлділер. Үзісі тұқа баян кәлділі, бұқыра күрдік Ясная Поляна баян. Оно которое еще турская баян кельбите, оно там нам те гармошка календура, и ке турская гармошка лар, еще би яка кельбите и ке аккордеон, оно там нам струнный инструмент нерге, пьет устуко домра и ке балалайка. Оно там нам еще би яка духовой инструмент нерме календура лар, оно нам было на би еще дэн махтанна бут, бо ого сайты тир улелирге, Олыс тұхалақ, оны табығастақ. Маны тәңе рухи салатығыр интерактивный доска, графика, планшеттара кәлінлер үләлерге олыс табығастақ болы ден оғылар да ұчыталар да белетелілер. Сәттен ұлпық, онына алтта планшет. Тұғырыт соғар дағыны, конечно, оғылар ұрғатарлар да. Именно графикаға планшеттара бар болуын үшетті құрғайты олар. Онын беге ұлғанды көрәбет. Мұса Алпашанка Ройдурға Алыс чепчекей болды, оны сұдырғу. Антон үнкі салатын етілләтшілерігер әме саңа тәрелілер келен тұрдылар. Аңа үстінің кабетін өәрәбет, мұстынның алыс ұдобынай. Келер сылғы әме бұ программынан материалінің техническай базаны тұпсаран оңыруға 13 миллион кәрене суммалақ Улахан әрімен лөте барара көтілілер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телебедіне Амма. Дыгын Дархан Усран кейіне Великобританияға Лондон Куракка Россия кейінетін фестивалі көргістіуға. Тірәйін сарсын сағыланар, барты сүрбе 100 доллар метрдегі онына 19 қылғыз кейінелері көрдіріктірі. Ол егер бейге сақабыт кейінеде ме көрі өтші бейірі білгер тұқсыға. Әрде Дыгын Дархан кейіне Новгород Куракка вечі фестивалігі 100 номинацияға бастың болбуды. Үрінқар алғыға дейін Норуаттар екерділердағы поэзия фестивалі Джокускайға сағаланына. Маңнар Ақтан Чугастан мұстыбұт Азербайджан, Казақ, Татар, Киргиз, онына саға айыр құтты ақтырын түйілгедегер туы кепсетері біттерей. Бұтуынан Иван Яковлев материалыр көрі.
Киргизеттен сылжар поэт тылбасчыт Алтынай Темирова саха сиригер икки сырыта. Бастан ута ғық сағана кәлем барбыта. Бу сырыга маңнаги хары баттаха үрін хар алғы ден поэзия бәстебәлігер ылжыттыр. Кине әрді қазда сақалы айымнені киргизти саңарды бұта. Бұйылгі түхілгеғанан Семен Данилов қоғанын тылбастан ағалбыт. Я это о нем, о его творчестве, биографии немножко кратко написала, и о фестивале написала, и привела стихотворение «Снег», который символ этого фестиваля на кыргызский язык. И вышло, это вышло в этом нашем очень популярном газете «Язык и культура» называется. Билигин сахалы айымне тылбастан нара сонун боллағына союз сағанан народтар литератураларын алтыхыта күйісті ағатам. Сурятчылар бәй-бәйлерін чугастық білселлері түнсен әлбәғі ұрыты халларам. Үтеуге хесергүтер тұхуттан саха сирен сурятчыларын союға чолан бәрседәтел Наталья Харлампиеван өтінен үрін қарал ғаден бәстебәлі 2-12 сылттан сағалан ұтылылар. Ол кемтен үгі сурятчы ұра кенәті айымне тәлбәті. Үгіш әдер поеттар, ұрта астағда поеттар, бәлерін топбайшыттарын боланынар, арасы мұқтылынан тағыстылар, кенгелері де тағыстылар, журналғы да емнелара тағыстылар, енегінан өтіп, ебәуіт сұрықпытын сұрықпытын, сөпкі тайынан ебіттен тұлқұйдығын. Фестиваль түмінгінен саққа құриятшыларын ветнамны, англискайды, полякты, серіпті тылбастатылар, серіп тылынан, татар тылынан, саха поэзиятын, анығы поэзиятын антологиялары тағыстылар. Оюнускай туракты, азербайджаны, кыргызды аңарда. Тимофей Сметанин учалы тылбасына. Фестиваль көджүйгін айыр кияха саңа сағақтары арьерын поэт Елизавета Мигалкина туз бейтінен білер. Кене сақалы тынна қоғоннуро. Тыва, поляк, татар тылынан саңарбыттырам. Бу билен тұрар айыр кияхалы болбака литератураны, культураны байытар сүді кылад ден. Туз бәйвінілің әттәқі қолабырамен тұва байыта сайлық мақым бұ қоғанныр бұн тұлбастан тұвалы саңаран тұра бұн деққасып қоғанныр бұнан серістен әттәқі. Оны тағынан поляқты тұлбастан мұппыт, татар доғыттыр бұтын күттілілі әмбіт әмес. Сүрдәғін тірегіне татарскан антология сақылы, татарды антология тақсан тұрар. Кәскелләк бұрайы күті өтімігі сатыру кемінен нұрот өйе саната мұдараға болан ұрас лиске бәчәттінен омығыттан тұтылуға суық қаз бірді ағатшыға тиім. Иван Яковлев, Жолыс Некентев, Артем Алексеев, Саха телевидениетті, Джокускай. Мұнан бұжастағы сақылы сонын өтіміктөбін әтәңне болуң ханығыз кефирге көрсе қадері.